Hej, tikilluaritsi Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut eqqartugassakka amerlasoorujorujorujussuupput. Ilai atullattaalereernikuuakka, ilai suli ammarneqanngillat. Taava ammareernikuusakka puui ingikkusunnagit, qanormaa, puuanut ikeqattaarnikuuakka, taava kisianni atuartarakkit aamma uanga allaqqasoq qaavani qanutu allaqqappat. Sumut iluaqutaaniarpat, ilaanni ilimaginngisanni allaqqasoqariasaarsinnaasarami. Tassa ullumikkut Islandimi makeupisiakka tamaviisa eqqartussavakka, ilai kisianni Nuummut qimassimagakkit, Nuummiittut eqqartorsinnaanngilakka, eqqaamanngilakkaluunniit suut qimannerlugit. Qaamanera qanorigaasiuk, suli sakkortunerulaassavaa. Taava amerlasoorujussuit ullumikkut atorpakka, eqqaasarumaarpakka suut atornerlugit. Tunora tukappasilaarpoq siniffiga, issiavillu nerrivittut atugara soqinnginnami maani. Taava nerrivimmi ilioqqarnikuuakka Islandimi pisiakka, uanngaanniit aallartilerpakka assigiiaanngikkaluarlugit, kisianni makeup removerersuunga, qanormaa, illu ilaanni qimassimagakku makeup fjernerikka meeraakkit, taakku meerakit, taamatut atillit. Taava uku mikisunngoriarmata eqqarsarlunga, nå, tikinnissama tungaanut atoriarlugit taava sinneri taskinniitissinnaavakka. Taava qalipaatit assigiinngitsut marluk pisiarisimavakka, aappaa Hackupimi pisiarivaa, Hackup, Hackup, asuki. Islandermiutut oqarluttorujussuuvunga. Taava uku Provence Paris makeup fjernerit, wow. Uku aappaluartut ima nunaqaavani ingikkukku nungussapput, torrapajuit. Aappaa naluara taamaannersoq, taava kisianni vitamin C antioxidantili sukujuit. 15-iinnaapput, atorujuttussaannginnakkit amigissarneranut tunngasut sunniuteqangaarunnanngillat. Taava kiisami, taava allaffigitippallappunga. Pisiarerusuttarnikuullugit Real Techniquesiminngaanneersoq svampit, takusinnaavat atulaareernikuuara Islandimi annikitsuaqqamik qanoq innersoq misilikkusungaarakku. Imaattornikuuara, erroqqaalaariarlugu misileqqissuara. Misiliineq siulleq ajorpallaanngilaq, una tammaagakku taskimi iluani misilinngilara suli. Taava taanna takorloorpara concealeri sukujuit, qanormaa, orsupalinnerpaasarama kiinnama qeqqarpiaa tallunninngaanniit qallumaq qaavanut, taava ulussama tungaanut, taamaasilluni highlighternikuunngilanga, takusinnaavat qillalaarnialereertunga. Aali aatsaannguummat aamma puudeqqilaaraluartoq, amera nalinginnaasumik taamaattoq, aamma foundation atugara oil controleqannginnami. Taava pissanganarpoq Beauty Blenderimi qanoq iginerussanerlugu, unannguaq neriuppunga iluarinerussallugu. Manngissusaa iluarineruakka Beauty Blenderimi. Beauty Blender nalilersornikuuara takunikuunngikkukku, takorusukkukku. Inuppassuit isumaqatiginngilaannga, kisianni uanga videolianni uanga qanoq isumaqarnerlunga eqqaasarpara, aamma inuit qanoq tusartarnerlugit qanoq igineraat, taamaammat sallorusuttanngilanga, iluaanngigukku oqassuunga, ippigisaqaruma oqassuunga, qanorluunniit aamma inuit isumaqatiginngitsigigaluarukkit, aamma sapinngilara eqqaanissaa. Taava øjenskygge atukkakka, ullaarlu arfineq-marlunut pinnersarpunga, ullaaq itiaangaarama. Urban Decay Makeup Geekini sanilliullugit qulliikka kuujasuararsuugama, soorlu massakkut qaamariarmat qulliikka kooqqajaapput, seqinermut aamma taamaappoq. Anorimut aamma ima suerpat aamma taama, oqaannaraanni sulaaruma qulliikka kajuttorujussuugami. Taava øjenskygge aajuku pisiarinianngikkaluarakkit takoreernikuugakkit reviewikujuit, qanoq, pilerittaannikuunnginnakku. Taava kingullermik Sephoramiikkama siornaassuakkunni Anastasia Beverly Hills, suna sunaana renaissanceusassua pilerittaateqqasorujorujussuullugu takuakka pikkunaatsuungaarami pisiarinikuunngilanga, taava una killormut. Takuakka tuninialermassuk. Pikkunaanngingajappara, taava isinni nammineq takullugu pitaarisariaqarpara qalipaatit, qanormaa ataatsimoortinnerit nuannarisorujussuuakka, lillartaqarpoq, guldi, bronze, taupe, qorsorpaluttoq, tungujortoq. Qalipaatit assigiinngitsorpassuit ilaareerami taavalu tarrarsuutitarujorujussuaqarluni. Iluarisorujussuuara sualummik oqimaassusaa, oqimaattorujorujussuuvoq. Iluarisorujussuuara atorlugu, oqitsuaraanani aqussinnaasutut misigisimanerusarama. Taava puua imatut isikkoqarpoq. Puui takutissuuppallaarnianngilakka kisianni allaqqaneri nuannarisarakkit atuartarlugit, review nalilersuinialeraangama atorsinnaasarakkit ilaanni oqaasertaa qanoq allatut qanersut eqqarsaatiginerullugit. All nightera qangali nungukkakka kiisami pisiareqqissinnaanngorlugit. Urban Decay-iinnavingajassuupput pigisakka Sephora-qannginnami Islandi taamaammat, qanormaa Urban Decay soorunami. Sorpassuit pisiaripakka, sukujuit isigisaraluarpakka kisianni naluara sooq Urban Decay sooq pileriginerunerlugit. All nighterit qassit nungoreernikuunerpakka, all nighterit massakkut imannak qernertunik pooqarpoq. Taavalu Oil Control Stick mikineq pigivara, suli anginertaa nungunnginnakku. Eqqarsarlunga all nighteri pisiarivara. Una qaqugu aamma nungussuaq. Mikinertaa imaattoq takutissinnaanngussuaq qanoq mikinerutiginersoq. Nalinginnaasumik angissusaap aajuna, taava aamma travel size mikineralaannguaq. Una de-slickiuvoq, uanga orsupalittorujussuugama iluaqutigisarakku. Taamaammat uanga takuguma pisiuaannarpunga tamatigut suliluunniit peqalaaraluaruma, sipaarlugit aamma atortorujorujussuusarpakka. Iluarisorujuuakka qassissaat pisiarisaarnerpakka kisissinnaanngilakkuluunniit. Taava Fix Plus, Fix Plus atortorujussuujunnaarnikuuara kisianni pigilaarlugu nuannarisarpara. Eqqarsarpunga siunissami tassa travel size kisimi pigisalerniarlugit suli annertooq immaqa ajortilerpoq kiisa, qanoq full size immaqa 75 procentia suli imaqarami. Nuummullu qimattoorlugu taava kisianni una nassarukku iluarinerullugu eqqarsarlunga, qanormaa, Beauty Blenderi svampilluunniit masatsilaariarlugu kan opfriskersinnaallugit ullukkut. Taakku atorlugit taamaammat, Urban Decay tuniniaasuniikkuit misilinniarigit, primeri taava misilinnikuunngilakka, uku marluinnaat misilinnikuuakka taakku iluarisorujussuuakka. Taava Tiarimiillunga aamma pisiarivakka uku, seqqartaatit alkoholinik immeriarlugit saliutitut atortarakkit arlalik taavalu alkoholioriarami ingerlaannaq sequmipajaartarluni akikitsuaraarsuit makku pisiarisarakkit taamaammat pingasut pisiarivakka eqqarsarlunga. Taava qanormaa arlaannik angalassaguma iluani ilersinnaanngussooq, qanormaa WC-mi igalaaq qillarissaatitut aamma atortarakku. Sun tamarmi piareereeqqavoq taava. Taava foundation Naked massakkut atorpara. Naa. 10 tiimipajaarnialerpara atorlugu. Orsupalinnarilaarpara kisianni ulluinnarni atorsinnaavara. Snapchatikkut malinnaaguit takusinnaavat aminnit qanoq taarnerutiginersoq. Qanormaa 3,0 pisiarigakku pisiniartitsisut ugguuna imaasillunga 3,0 uanni, ja, 3,0 ilinnut piukkunneruara qaamavallaassaaq 2. Naluara soorlu tusarnaarnerlugu uffa nalunagu uanga taarivallaarukka atorusuppiarneq ajorlugit kisianni Aamma taarnerutiginngimmat taavalu tuikka ima nuissatigineq ajoraluarlutik nalinginnaasumik una kjole atugara eqqaassanngikkaanni. Kisianni qarsuganerpaajunnginnama aamma ajorinngilara, kisianni tulliani pisiarinialerukku 2,0 pisiarissavara. Paasilaariarlugu nungukkukku pisiareqqikkusussanerlunga, aatsaat Naked aatsaavissuaq pigivara, 30 milliliteriuvoq. Taava imerpalasorujorujussuuvoq, vandbaseeriarpasippoq. Kisianni massakkumut pingajussaa atorpara, iluarisorujussuuara. Malunnanngivikkami kiinanni foundationeqqillunga. Taava una aappassaa pisiarivara, aatsaat kisianni ila saqqummeqqaarmat tusaamanikuuara, qalipaatinik pingasunik taarsisarpoq. Tamakku tusaangaarakku 0,5 pisiarinikuugakku, massakkut pisiniarfimmi misileqqissaarlugu imaattorakku qaamanerulaaq pisiarivara. Taava kisianni misilikkakku ullup ingerlanerani qalipaatia assiginerujussuaq bronzerilaarlunga immaqalaannguaq qalipaatinnut assigunerulertarpoq, kisianni qalipaatia qaninnerpaarpaajuvoq, 3,0 taarpallaarujussuarami. Uani takusinnaareeriikkattut una qaamanerujussuuvoq kiinanniit sanilliullugu. Kisianni qujanartumik atornerpaasussaassagakku una 2,0 qalipaatigalugu imaallu paasivara. Taava uani oxidererpallaarneq ajorpoq, qalipaataa nikippiarneq ajorpoq, paneraangami taarserujussuarneq ajorpoq, taamaammat aallaqqaataaniillu 2,0 pisiarisimasussaagaluarpara, taava eqqarsarpunga 0,5-miutiga concealeritut atortarnikuugakku, concealeritut atortuaannassavara, nungunnissaata tungaanut ajortinnissaata tungaanulluunniit. Taava una suli ammanngilara, e.l.f.-iminngaanneersoq eyelid primeri nutaaq ammaqqammerakku, kisianni aappassaajugunarpoq nungoreernikuuara, pingajussaa taava pisiarivara oqaannaraanni. Urban Decay Eyeshadow Primer Potion. Una anti-age-taqarpoq. Ukioqqorsiaartulaarnikuugama. Assaliaq nalunaaqutaq sukkat affaannut aatsaat killippunga. Ammarnianngikkallarpara, video kingusinnerusukkut takujumaarpat, qanoq duftiuvoq e.l.f.-itut imaattortarluni. Taava mascarersiuvunga aamma massakkut, uani ammarnianngilara, mascara suli ajunngitsorujorujussuugami ataasiakkaarlugit uani nungunniaasalernikuugami siullermik, qanormaa assigiinngitsut tamaasa ammasut pigisaqattaartarlugit, kisianni ullut tamaaviisa pinnersarneq ajoriarama nungukkuminaatsittorujuusarakkit. Taava kisianni Cannonball, Urban Decay Ultra Waterproof Mascara. Pisiniartitsisut isumaat maliinnarlugit pisiarivara, imannak uanga eqqarsaatigisarnikuunngilara pisiariniarlugu. Taava aamma ussi una iluarisorujussuuara. Urban Decay Perversion Waterproof Fine Point Eye Pen. Streg qernertorujorujussuuvoq. Taavalu ila uanga isikka qiajuaannartut. Inuttaa qungujulaqisoq, isikka qiajuaannartut. Qanormaa. Ingerlaannaq nuuppallaarneq ajorluni, wow. Pikkugaqaara taama qernertigimmat. Ataasiaannaq immaqalaannguaq toqqatullugu titarpara. Taava soorunami nungukkiartulaartartut malugivara kisianni liquid eyelinerit misilinnikuusanni tamanna pitsaanerpaajugallarpoq. Ilumoortumik pinnersaatit nipputivittariaqarami uannut uanga atorniarukkit orsupalillualu isikkalu peqittarfiit ilungersunartumik peqeqqasaarlutik mascararit attoqqaanni suinnaavittarami aalasorujussuullutik. Taavalu imaasiuinnaavittarlunga ilungersunartumik Torujorujuugunarpoq pinnersaataalluni uanga nuannaartinniarlunga, taamaammat imaassinnaavoq nalinginnaasumik qiavallaarneq ajoruit waterproofimik atorusukkuit taanna siunnersuussinnaasorujuara. Taava Urban Decay-ersingaarama pisiniartitsisup misilitassanik tunivaanga. Aappaa mascara, Troublemaker, qanormaa torsutitsisartoq, takisuunngortitsisartoq, taavalu atoqatigiikkaluaraanni nuunneq ajortoq. Taava puuani taama allaqqavoq. Taannalu imannak isikkoqarpoq, suliluunniit ammarnikuunngilara. Ii, mikisuaraara, inequnaq, mascara, mini, mini. Kulluttut takitsinni. Taava aappaa Urban Decay Optical Illusion Complexion Primer, Smoothing Rose Hip and Argan Oil Pore Perfecting. Ima pisiarisussaagaluarpara, All Nighter atukulaarninngortussaariarakku. Qalipaatera, kiisami aatsaat qalipaatinik taama tulluartigisumik takuunnga qangarsuarli imaattorama. Taama una mukkuttu mini, mini, mini qassiua, 5 milliliteri. Inequnaq, kullunni taanna takinerulaarpoq kisianni aamma. Ii, pumpeqarpoq. Ii. Pissanganaq taakku nuannarissagukku, taava tulliani Urban Decay pisiniarfiani iseqqikkumma pisiasseqalissuugut. Taava Matasimi pisiarivakka sunaaffa peqareerlunga kisianni takutinniarpara kingullermik eqqaanikuugunannginnakkit Depend lim til kunstige vipper. Transparent atortorujussuuakka aajuku pingasut pigivakka massakkut, Qaqortumut tuniniagaannginnama Nuummiikkaangama Matasimi pisiniartuaannarpunga. Lim assigiinngitsut misilerarnikuuakka, Duo sukujuit iluaagisarpakka, uanga uku kisimik mærkit iluarinersaavakka. Taava sivittarpoq. Taava Natasia P. Pedersenip eqqartortarnikuugaa eqqaamagakkit takoqqamminngikkaluarlugit videoliat kingulliit. Uku atortarnikooriarmagit takullugit, H&M-imi tuniniarai uku House of Lashes, uku Iconic Light, naluara light isumaqarnersoq annikinnerunersoq imaluunniit asuk. Takugakku pisiariinnarpakka, taava aappaa Noir Fairy Light. Misilinniaannarlugit pisiarivakka neriullunga nuannarissallunga, nuannarigukkit. Angalagaangama aamma pisiassarpassuaqalissuugut. Taava H&M-imi svampi, qanormaa pigisakka pinniilligamik. Nuannariunnaarakkit inginniarlugit pisiareqqippara, una uku pisiarilaartuaannarpakka, ataasiakkaarlugit pisiarisarpakka, svampi atortorsuunnginnakkit, foundationinik ikkussuunniaraangakku. Taava NYX Micro Brow Pencil pisiarivara, tusaamajuarakku iluartorujussuuvoq, aamma massakkut ullumikkut atorpara. Iluarisorujussuuara, sualummik uku meqqukinnerugamik uku aallartiffippiai taakkununnga atussallugit iluarisorujussuuara taakku. Mikisuaraara. Ilumoortumik nungujassappat arlalinnik pissartariaqalissuunga angalagaangama aamma. Ilumoortumik ajoraluarpoq ila nunani allani aatsaat peqqaarlunga pisiarisinnaagukku, Kalaallit Nunaanni pisiarisinnaanngortariaqaraluarpagut. Taava NYX Soft Matte Lip Cream, tusaamajuaannarsinnaannginnakkit takugaluaraangakkit siullermik soqutigivallaartorsuuneq ajornikuugakkit, massakkut kiisami pisiarivakka. Qalipaat São Paulo, qalipaataa una kusanartorujoq, uanga nuannarisorujussuuara. Takussuat. Ila kusanaq. Siggunni aamma atorlugu iluarisorujussuuakka, Kat Von D-ni allaanerujorujussuupput. Taava una una metallic-iuvoq, naluara sooq metallic pisiarisoorsimanerlugu, immaqa tupannermik pisiareriaannaallugit, takoriaannaallugit. Kisianni atorakku nuannarisorujorujussuuara. Takusinnaavat qillalaarnerujorujussuuvoq. Taava Stockholmi kaasarfinniippoq, marlunnik pisiarisoorsimagakku Stockholm tassa pileriginikuunerma. Massakkut Stockholmi qaavatigut imaattoriarlugu, taava ilorpiaatigut São Paulo, aa, nej, Cannes atorlugu metallic-ioriarmat. Sigguma ilorpiaanut imaasiulaaginnariarlugu massakkut taava taakku atorpakka. Naak kaasarfinni tigulaariarlugu una ammarnianngilara massakkut. Soorunami pileriginikuugakkit marloriarlunga pisiarisoorpara. Qalamma. Immaqaluunniit pisiareerlugu nalunngikkaluarlugu nunguut. Ilumoortumik uummatiga kassuttarama ilaanni puigungajaattarpara sulerinerlugu pisiniarfik. Kusanartuinnaat qalipaatit toqqarsimavakka. Aappaluttukujuit sukujuit atorpiassaarnikuuakka, tamakkuluunniit eqqaarpiassaarnikuuakka. Taava MAC-iminngaanniit inequgilerlugu liiperpassuaqarama millionit til 100 sinneqarneq liipiutikka nungunngisaannarlugillu travel size-eqaraangat travel size toqqartuaannarniarpakka. Ajunngilaq, nunguutsiartaraluaruma suli liipikka allat nungutassaagami ulapputigisarumaarpakka. Taava una MAC-iminngaanneersoq Whirl. Aatsaavissuaq kisianni takunialerpara, piginikuunngilara una qalipaat. MAC-it assigiinngitsut sisamaagunarpoq piginikuuakka inuutillunga liipit. Taakkunani ataasiinnaq kisimi nungunnikuunngilakka, sinneri nungunnikuuakka, taakku mikisoralaraala. Oh my God, inequnaq. Aa, MAC-isunnialaannguaq. Wow, tassa Kat Von D-miit atoqattaartarpara qalipaat taanna. Oh my God, taannaqa nuannarineqarpoq una Kat Von D-mi, aappaluartoqarnerulaarpoq, atoruminarnerussassoorlu. Taava taakku pakkit pisiarigakkit, Real Techniqueminngaanneersoq aajuna bronzer ilumoortumik una uanga tupaallannareqaaq qanoq iluartiginersoq. Silittukullaamik bronzerimullu, immaqa qanormaa marloqiusanik børstitaqarami, qanormaa annertunaarnagu ajornanngitsuaqqamik bronzertissinnaasarmanga iluarisorujussuuara, atoqattaaginnaavippara. Bronzeri ilaanni takusarakkit, sakkortunaartarlugit, taava aamma contoureraangama, soorlu nivikkakku imaattorlu pinnersaqatigigakkit video takullugu takusinnaallugu titarnilissuullunga nuannarisanngitsingalugu. Una iluaqutiginiarpara, sakkortunaarsimagukku akulerussuulluarnerusinnaagakku, qalipaataa taamarsuaq ersaritsikkunnaarlugu. Taava una ullumikkut aamma atorpara, peqittarfiup nalaata qulaatigut. Una Domed Shadow Brush, qanormaa. Iluarisorujussuuara, aajuna highlightillunga atortagara, massakkut kisianni highlightereqanngikkaluarlunga highlighteqqasorujussuuvunga, kisianni highlighterit atorlugu iluarisorujussuuara, suli contourerlunga misilinngilara, immaqaliaru iluarnerujussuussasoq. Taava una qalipaataa arlaat imaattorniarakku atorsinnaasarpara, una aamma isip ataanut iluarpasittorujussuuvoq, pitsaasorujussuupput, qangali misilikkusuttarlugit pisiarissanagillu, eqqarsarlunga børstikka amerlavallaarujussuarput, naammarujussuarput. Taava naak ataaseq eqqaamasara malillugu ataatsimut amigarput. Taava Paint Pot Soft Ochre nungungajaleriarmat, Soft Ochre Paint Pot pisiareqqippara nunguttooruma atoqqipallassinnaanerussagakku. Massakkut ammarnianngilara, ima nalunngereerparsi ilitsersuinneri tamaasa taanna atortuaannarakku. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, pisiarparput. Papparpassuaqarpunga video una aamma takisoorujussuuvoq. Qanoq innersoq nalilersuillattaarumaarpunga, sorleq nalilersortikkusuppiuk siulliullugu, angalagaangavit illit suut pisiarisarpigit, sorpassuit arlaat nuannarisatit aamma eqqaarusukkukku tulliani angalagumma aamma misilissinnaaniassavakka. Imaluunniit nunatsinni tikisissinnaappata aamma, linkiisukujuit aamma kanunga allanniarigit. Tamatta paasiniassavagut aamma isiginnaartut kommentarit takullugit, aamma ilikkagaqarsinnaanerussaaq sumut pisisinnaanersugut. Internettikkut uanga piserpiassaarnikuugama allaffigitittarnikuunermi, nunatsinni pisiarisinnaasatit imaluunniit angalagaangavit pisiarisinnaasatit qanoq atortaraluarukku iluarnerup, pisinnaanagit ajornartuaannarmik taava eqqarsartaraluarama. Kisiannimi nunatsinni tikisikkakka aamma illit tikisissinnaasimassavat, kisianni allaffigitittaartarnikuugama internettikkut pisiortarneq unitsiinnarnikuuara. Tassa eqqartugassarpassuit siunissami neriullunga, malinnaaffigiumaarit. Eqqaamallugu abonnerernissat, subscribernissat, malinnaanissat kiisamilu qanoq taasariaqarnerpoq. Ajunngitsunnguuniarisi, takoqqiliivippugut. Bye.